Curiosamente, muchas de estas canciones nacieron del dolor más real, duelos, rupturas y secretos que sus autores nunca pensaron compartir, desde baladas escritas tras perder a un hijo hasta letras que ocultaban una tristeza que nadie notó a simple oído. Hoy vamos a descubrir las 10 canciones de rock más tristes de la historia. ¡Comencemos! Número 10. Yesterday, de The Beatles. Yesterday se lanzó en 1965. La canción formó parte del álbum Help, el quinto disco de estudio de la banda. Su historia, sin embargo, empieza un año antes con un sueño. Paul McCartney despertó una noche con una melodía completa sonando en su cabeza. Se levantó de inmediato, corrió al piano y la grabó antes de que se le olvidara. Tan convencido estaba de haberla escuchado antes en algún lado, que pasó casi un mes visitando a gente del negocio musical, preguntando si reconocían la melodía. Mientras tanto, como aún no tenía letra, la cantaba con un título provisional que hoy suena casi cómico: Huevos Revueltos. Oh, yesterday came suddenly. Lo que pocos sabían hasta 2024 es mucho más profundo. La letra esconde, en realidad, el recuerdo de su madre, fallecida cuando Paul tenía apenas 14 años. Una vez la corrigió frente a sus amigas por su forma de hablar, y esa vergüenza lo acompañó toda la vida. En Estados Unidos, Yesterday llegó al número 1 del Billboard Hot 100 y se mantuvo ahí durante 4 semanas. En el Reino Unido, en cambio, nunca se lanzó como sencillo en esa época. El resto de la banda temía que una balada tan distinta no encajara con la imagen de rock que alimentaba la Beatlemanía. Número 9. Something in the Way, de Nirvana. Something in the Way nació en 1991, escondida al final del álbum Nevermind, casi como un secreto que nadie debía notar. Kurt Cobain ya la tocaba un año antes en bares pequeños de Seattle. Grabarla casi no sucede. La banda intentó tocarla completa varias veces, pero el sonido nunca terminaba de encajar. Frustrado, Kurt Cobain se dejó caer en el sofá del estudio y la cantó casi sin voz, en un susurro apenas audible. El productor Butch Vig tuvo que aislarlo en otra sala para capturar esa fragilidad. La letra describe a alguien que vive bajo un puente, comiendo lo que encuentra para sobrevivir. Durante años, Kurt Cobain dejó creer que era autobiográfica, que así había sobrevivido en su pueblo natal. La verdad fue distinta, pero igual de dolorosa. Dormía en casas de amigos y cajas de cartón, tras ser corrido de su propia casa siendo apenas un adolescente. Por años, la canción quedó casi olvidada. Todo cambió en 2022, cuando una escena de The Batman la trajo de vuelta. Las reproducciones subieron más de 1000% en días, dándole a Kurt Cobain, 30 años después, el éxito que nunca llegó a ver. Número 8. Love Hurts, de Nazareth. Love Hurts es en realidad una canción prestada. La grabaron por primera vez The Everly Brothers en 1960 como simple pista de álbum, sin pena ni gloria. 15 años después, Nazareth la rescató para su disco Hair of the Dog. Lo curioso es que nadie apostaba por ella. Iba a ser apenas el lado B de otro sencillo, pero al escucharla terminada, la banda decidió convertirla en la canción principal. El vocalista Dan McCafferty la grabó en un tono tan alto para su voz que cada nota suena como si realmente le doliera cantarla. La letra no perdona. Compara el amor con algo que quema y deja cicatrices, una advertencia para cualquier corazón que no esté preparado para el dolor. Esa crudeza, sumada a la voz desgarrada de McCafferty, convirtió una balada country casi olvidada en un himno universal del desamor. En 1976 llegó al top 10 del Billboard Hot 100 en Estados Unidos, pero el verdadero fenómeno ocurrió en Noruega, donde se mantuvo 14 semanas en el número 1 y se convirtió en el sencillo más vendido en la historia de ese país. Love
Si estas canciones ya te están tocando el corazón y despertando recuerdos que creías olvidados, dale like y suscríbete a Rock Total Top para seguir recorriendo juntos las historias más profundas de la música. Sigamos. Número 7. Pictures of You, de The Cure. Pictures of You se lanzó en 1989 dentro del álbum Disintegration, la obra más aclamada de The Cure. Pero lo curioso es que nació de una tragedia real. Un incendio quemó parte de la casa de Robert Smith poco antes de grabar el disco. Entre las cenizas, Robert Smith encontró su cartera, con fotografías de su esposa Mary dañadas por el fuego. Se quedó mirándolas durante días, hasta que esas imágenes quemadas se convirtieron en la base de toda la canción. Lo que pocos saben es que, en otras entrevistas, contó una versión todavía más dolorosa, que él mismo destruyó sus viejas fotos y videos personales tratando de borrar su pasado y se arrepintió casi de inmediato, según confiesa en el coro. Como sencillo, apenas llegó al puesto 24 en el Reino Unido. Curiosamente, el tiempo le hizo justicia. Rolling Stone la colocó entre las 280 mejores canciones de la historia y hoy sigue sonando en series y películas de todo el mundo. Número 6. Still Loving You, de Scorpions. Still Loving You apareció en 1984 dentro del álbum Love at First Sting, pero la melodía existía desde mucho antes. Rudolf Schenker la compuso casi 7 años atrás y la guardó, sin encontrarle nunca el lugar correcto. Fight, baby, fight. La letra llegó después, casi por accidente. Klaus Meine cuenta que la terminó durante una caminata en la nieve, buscando las palabras para algo que sonaba a despedida pero que no quería serlo del todo. La canción habla de un amor que se apaga, de un orgullo que construyó un muro imposible de cruzar y de la decisión de intentarlo una vez más antes de rendirse. Algunos creen que, en el fondo, también habla de otro muro, el que dividía a Alemania en esa época. En Francia se volvió un fenómeno, vendió más de 1 millón de copias y, según contó la propia banda, ese año nacieron tantos bebés que algunos padres llamaron a sus hijos Sly, en honor a la canción. En Estados Unidos, en cambio, apenas llegó al puesto 64 del Billboard. Número 5. Everybody Hurts, de Rem. Everybody Hurts habla de esos momentos en los que la tristeza pesa tanto que parece imposible seguir adelante. La canción apareció en 1992 dentro del álbum Automatic for the People y su idea nació principalmente de Bill Berry, baterista de la banda, quien buscaba crear algo sencillo pero profundamente humano. Everybody hurts. Michael Stipe decidió escribir una de las letras más directas de su carrera. No quería metáforas difíciles ni frases que hubiera que descifrar. Pensaba especialmente en adolescentes atravesando momentos de desesperación. Por eso cada palabra parece hablarle directamente a una persona completamente sola. La grabación también fue contenida. Bill Berry utilizó una caja de ritmos y Michael Stipe cantó casi sin adornos, dejando que la tristeza creciera poco a poco. Después entraron las cuerdas arregladas por John Paul Jones de Led Zeppelin, convirtiendo aquella confesión íntima en algo mucho más grande. Everybody Hurts llegó al número 29 del Billboard Hot 100 y al número 7 en el Reino Unido, pero su verdadero legado nunca estuvo en las listas. Con el tiempo se convirtió en una canción para cuando todo parece perdido, triste, dolorosa y al mismo tiempo capaz de pedirte que resistas un poco más. Número 4. Creep, de Radiohead. Sentirse inferior frente a alguien que parece inalcanzable puede convertirse en una forma silenciosa de dolor. De ahí nace Creep, una canción marcada por la inseguridad,
la obsesión y la sensación de no encajar. Thom Yorke la escribió años antes, dejando en ella parte de sus propias inseguridades y de esa incómoda sensación de sentirse fuera de lugar. Just like an angel. La letra muestra a un hombre que observa a alguien que considera casi perfecta, mientras él cree no merecer estar cerca. No hay orgullo ni romanticismo, solo incomodidad, deseo y una autoestima destrozada. Thom Yorke convirtió todo eso en una confesión que terminó conectando con millones. Durante la grabación ocurrió uno de sus detalles más famosos. Johnny Greenwood no estaba convencido con el tema y golpeó la guitarra con fuerza justo antes del coro. Aquellos acordes distorsionados rompieron la calma y terminaron convirtiéndose en uno de los sonidos más reconocibles de la banda. Creep llegó al número 34 del Billboard Hot 100 y, tras su relanzamiento, alcanzó el top 10 en el Reino Unido. Su éxito fue tan grande que durante años la banda se cansó de tocarla, pero para quienes alguna vez se sintieron insuficientes o fuera de lugar, nunca perdió su fuerza. Número 3. Black de Pearl Jam. En 1991, Pearl Jam nos regaló Black, un tema que habla de lo que queda cuando una relación termina, pero los sentimientos siguen vivos. No hay rencor ni deseo de venganza, solo recuerdos, ausencia y la dolorosa certeza de que alguien que fue parte de tu vida ya no volverá. Eddie Vedder escribió la letra pensando en esas primeras relaciones que parecen destinadas a durar para siempre. Años después, explicó que la canción habla de aprender a dejar ir a alguien que todavía amas. La música fue compuesta por Stone Gossard, con una progresión lenta y melancólica que deja respirar la voz y hace que la emoción aumente poco a poco. La parte más dura llega al final. Eddie Vedder acepta que esa persona tendrá una vida hermosa, encontrará felicidad y seguirá adelante. El verdadero golpe está en saber que esa felicidad será junto a alguien más. Una idea sencilla, pero devastadora para cualquiera que haya tenido que ver partir a alguien que todavía quería. Black formó parte del álbum Ten. La discográfica quiso lanzarla como sencillo tras el éxito del disco, pero Pearl Jam se negó por considerarla demasiado personal. Aún así, llegó al número 3 de Mainstream Rock de Billboard y terminó convirtiéndose en una de las canciones más queridas de la banda. Número 2. Wish You Were Here de Pink Floyd. En 1975, Pink Floyd convirtió la ausencia en música con Wish You Were Here. La canción habla de extrañar a alguien que sigue existiendo, pero que de alguna forma ya no está contigo. Esa distancia emocional terminó convirtiéndola en uno de los temas más dolorosos de la banda. David Gilmour encontró primero el riff de guitarra y Roger Waters ayudó a completar la música y escribió la letra. La grabación comienza como si sonara desde una vieja radio, hasta que entra una segunda guitarra acústica. El efecto hace que todo parezca un recuerdo lejano que vuelve de repente. Roger Waters explicó que la canción hablaba también de sí mismo, de estar físicamente presente pero sentirse ausente por dentro, desconectado de su propia vida. Mientras tanto, Syd Barrett seguía siendo una ausencia difícil de ignorar y David Gilmour reconoció que nunca podía tocar la canción sin pensar en él. Wish You Were Here dio nombre al álbum publicado ese mismo año, el primero de Pink Floyd en llegar al número 1 tanto en Estados Unidos como en el Reino Unido. Medio siglo después, sigue diciendo algo universal con muy pocas palabras. ¿Cuánto puede doler sentir cerca a alguien que, en realidad, ya está lejos? Número 1. Tears in Heaven, de Eric Clapton.
En 1992, Eric Clapton convirtió el dolor más profundo de su vida en Tears in Heaven. No habla de una ruptura ni de un amor que terminó, sino de una ausencia imposible de reparar, la de un padre intentando imaginar si algún día volverá a encontrarse con su hijo. Un año antes, Connor, su hijo de apenas 4 años, murió tras caer desde la ventana de un edificio en Nueva York. Eric Clapton se alejó durante un tiempo y encontró en la guitarra una forma de enfrentar el duelo. Poco a poco, aquello que no podía expresar con palabras comenzó a convertirse en música. La canción nace de una pregunta devastadora: si su hijo lo reconocería al volver a encontrarse con él en el cielo. La guitarra acústica y la voz contenida de Eric Clapton evitan cualquier exceso. Todo suena íntimo, frágil, casi como una conversación entre un padre y el hijo al que ya no puede abrazar. Tears in Heaven llegó al número 2 del Billboard Hot 100 y ganó 3 premios Grammy, entre ellos Canción del Año y Grabación del Año. Eric Clapton explicó que escribirla lo ayudó a atravesar aquel dolor. Tal vez por eso sigue siendo una de las canciones más tristes del rock. Nació de una pérdida real y terminó acompañando el duelo de millones. Y así, 10 canciones tristes nos recordaron que el rock también sabe hablar de pérdida, ausencia y corazones rotos. Pero el viaje no termina aquí. Te dejo 2 videos más para seguir reviviendo las canciones, los recuerdos y las historias que marcaron nuestra vida. Nos vemos ahí, amigo rockero.